Mông anei kâo lŏ bi bang mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang, khăp ing mnĭt anei kơ mei kiăng đŭng đĭ hăng hruê anei jing lơ 3 blan 8 thŭn 2022 anei. Yua anăn hruê anei kơ mei kiăng thâo kơ ană ƀuôn sang ta, leh dŏng ƀuh klă leh thâo pơñen kơ tlei hdĭp. Tar ƀar lăn ala anei hlei ƀu dôk anih lăn čar, kơ anih mă bruă hăng knŭk kna cộng sản ƀu mâo đĭ kyar sa mta leh kơ ôh. Yua kơ leh ta ƀuh anăn mĭt wa. Hlei ñu pơdah pô anih cộng sản lĕ ñu đĭ kyar lăn ala ñu anăn lĕ knŏng sa boh. Ñu ƀơ̆ng ngăn kơ ană ƀuôn sang. Sĭ knŏng djuai, pĕt na kơ ñu pô dôk đĭ. Yua anăn tlei anei kơ mei kiăng thâo ih mĭt wa. Pă ta nao, pă ta dôk, ta khŏm thâo mâo, thâo krăn, tlei pơmĭn, tlei hdĭp ta pô kơt ta jing. Yua dah ta jing, ƀar ala anei bi bang bruă. Ta khŏm mâo tlei bi kdơ̆ng, ta khŏm mâo tlei hriăm, ta khŏm tui duah, tui sem ta ƀuh, hŏng tlei kơ găl. Anei đưm đă ră hlâo ê yap phŭn dô dih, lăn ala ta rngai, tlei ta mơak, čư̆ čan ta prŏng, êa čroh hnoh ta hiam. Ta hdĭp ƀu mâo tlei tlam msĕ rnuk ta anei ôh. Săm hiam pă, săm ană ƀuôn sang ta yua, hăng tlei dôk jŭm knŏng djuai mnuih lu, thâo khăp kơ mnuih riêng gah lui sang anôk, lui amĭ ama, lui ană biă, ê khăp phung tuai. Săm pă ta khăp phung tuai leh, tui ƀuôn Yuăn, ƀuôn Yuăn, drei ta dôk jŭm Yuăn. Prăng drei ta dôk jŭm Prăng, Mi nao ta dôk jŭm Mi mơh. Pih păng ta dôk jŭm sel. Săm dŭm tlei ta dôk jŭm hiam pă. Ñu dlăng mă ih sa čô mnuih, ñu ƀu dlăng ih. Yua anăn rnuk anei arăng dôk tui duah tui sem, kơ đảng cộng sản pih păng. Rnuk đưm năm ta lĕ ôh, hruê lĕ čar Prăng, cộng sản tơbiă čar Prăng ƀơi. Cộng sản ƀơi. Săm ƀing čar Prăng hă anei ñu ƀu djŏ yua kơ đảng cộng sản ñu ôh, ñu phát triển đĭ kyar hăng tlei lăn ala, đĭ čar kơ ñu pô. Ñu mâo tư bản, cộng sản či kơ ta lĕ ao ñu đuč jing arăng pia cộng sản. Yua anăn ƀing Nga dơ̆ng, Trung Quốc, hă anei lĕ pih păng mâo dŭm pô čar. Hă anei nă, hlei thực hiện kơ đảng cộng sản chính thức hă anei. Việt Minh cộng sản anei yơh. Yuăn Hà Nội anei. Ih thâo pih păng triă ñu mă bruă. Yua anăn čar arăng hă anei lĕ arăng mâo tlei dŭm thư dŭm đơ. Ñu cộng sản lĕ pih păng lăn ala. Mnuih. Ñu kiă kriê pih weh. Ih ƀuh lăn ala, lăn tăp ngư ta. Kông Việt Nam, kiă tlei bhiăn ñu. Hiam ñu lĕ. Lăn ala ñu lĕ, đất nước ñu lĕ. Có dân quản lý. Dân làm chủ, nhà nước quản lý, ih ƀuh ñu lĕ. Dân ta kiă kriê wai lăng, săm knŭk kna wai lăng. Chủ ta knŏng làm chủ đei ta. Pô ñu quản lý, quản lý tui hluê kiăng mă ih ƀuh yơh. Mông anei ih ñu brei ih dôk wai lăng đuč. Ƀu djŏ lăn ih pô jing ih dôk wai ih krăp dlăng anei yơh. Ñu quản lý ñu mâo tlei dưi. Lăn ih anăn lĕ, lăn ih sang ih, hma ih, ană biă ih, čô čĕ ih tui hluê ñu kiăng mă. Ñu mă sĭ Trung Quốc tŏ, ñu pơdjai tơ mơh ih mâo tlei soh. Ih ƀuh knŭk kna kơ đảng cộng sản anei. Ană Jrai rơbê ta soh tlei bhiăn. Đa tlĕ rmô, tlĕ pui, tlĕ mnŭ. Ñu mă krư̆. Leh. Ƀiădah knŭk kna ñu soh, kơ ană ƀuôn sang ñu ƀuah lĕ ƀơ̆ng ngăn, ƀơ̆ng prăk, hiam pă. Ñu knŏng kiểm điểm mă kiăng yơh, ƀu mâo mă krư̆. Pơ ană plei pla ta. Ngă djŏ soh đi sĕt mtam hiam pă, mă krư̆ tử hình mtam yơh, djŏ mtam yơh. Soh tlei bhiăn ñu lĕ. Đảng ta ñu, knŭk kna ta ñu, wai lăng ta ñu đuč, ñu lăng ană ƀuôn sang ta mâo. Yua, tŭ yua ta ñu. Ñu lăng ta mnuih, đuč đai. Yua anăn mơ̆ng thế giới anei arăng brei hă anei lŏ pih păng ñu yap anei tuyên ngôn độc lập lŏ pih păng brei ta thâo. Brei thực hiện kơ bộ luật anei kah ta tui mŭt ƀing tơpul kŏ prŏng. Hă anei ih ƀuh hă anei, tar ƀar lăn ala mnuih lăn ala anei, hlei ƀu kiăng tŭ jŭm kơ čar Mi. Ƀu djŏ ta bni kơ čar Mi ôh, săm pih păng prŏng. Arăng kiăng nao păng kơ čar Mi. Khădah čar rin, khădah čar rin anei păng čar Mi mơh. Mi jing phŭn jing. Việt Nam mnuih ƀun rin, hă anei khădah čar rin ăt sĭt kiăng nao păng kơ Mi mơh. Nĕ rơkâo, kơ kiăng rơkâo ƀơ̆ng asei Mi, ƀơ̆ng ñăm Mi mơh ƀơ. Ƀing Yuăn hă anei. Trung Quốc pơ Mi mơh ñu păng, Nga pơ Mi mơh ñu păng, tlei sĭ mlia, tlei dih dih. Yua kơ tlei. Čar Mi ñu păng čar Mi. Anăn ta ƀuh. Pih păng prŏng. Yua Mi lĕ ñu mâo đồng minh. Mi ñu mâo tơpul prŏng. Pih păng. Mi ñu ƀai ră huĭ kơ ñu. Arăng thâo ñu krăn ñu ayŏng khua mă mơ̆ ñu tlưh. Boh tuh ƀơi čar Nhật, Hiroshima. Ih ƀuh yơh. Ƀơi anăn, rnuk anăn, ta lĕ anăn, ka ƀuh mâo hiện đại msĕ hŏng anei ôh lĕ phao tuang. Plei boh tuh. Sa ƀơi rnuk anăn lĕ ñu tui. Plei boh tuh anăn sa đuč djiê, boh plei, boh čar djiê. Yua tŏ mơ̆ng anăn arăng ƀuh čar Mi jing ñu lĕ ayŏng khua pih păng, mơ̆ng lăn ala anei. Jing Aê Diê mâo dưm leh. Yua anăn ta anăm mĭn ôh kơ pih păng bruă ta ƀu kiăng mŭt čar arăng, kăn mŭt čar anei ta hdĭp ta pô mâo ôh mĭt wa. Anăn kâo mâo tŭ sa boh sang. Sa boh lăn čar Việt Nam. Knŭk kna phung roh. Ñu hdĭp hŏng anei lĕ ƀu kiăng kinh tế nước ngoài ôh ñu lĕ. Ƀu kiăng sĭ mlia Trung Quốc, kăn sĭ mlia čar Campuchia, kăn sĭ mlia Lào, kăn sĭ mlia čar Mi lei, ñu kiăng hdĭp mơh. Ñu thâo đĭ biar mơh. Anăn ta hdơr klei pô pơhiăp. Ană mnuih ta hdĭp ƀu djŏ knŏng dŏng ƀơ̆ng huă, ih ƀuh yơh. Ñu khŏm mâo klei pơhiăp. Việt Nam mâo brei, Mi mâo deh. Ƀuh yơh. Mă brei, plih brei, deh. Anăn kâo dôk pơmĭn mơ̆n, kâo dôk suy luận mơh, kâo Yuăn yơh suy luận mơ̆ng klei pơmĭn deh, kâo đăp kâo hỏi tơña ƀing khăp, phung găp mơh, kâo dôk sơkrư̆. Pơ prăk hiưm pă, prăk Mi đĭ ƀu mă. Pơ prăk Yuăn lĕ ƀu đĭ ôh. Pơ mơ̆ng tơ ta prăk Mi anăn, prăk mơ̆ng pă ñu biă. Anăn kâo tơña. Djŏ mơ̆ ta djă lĕ prăk ta ƀu mâo nua ta blei kơ ñu Mi si tloh blei. Mơ̆ng tơ ñu ha čnăp ñăm puăn, mơ̆ng tơ ñu čar Việt Nam knŏng ta 10.000 đuč čnăp. Pơ Mi anăn lĕ mơ̆ng tơ ñu 1 đô. Pơ 1 đô hŏng ta lĕ 10.000 dua ñu năm tơ ñu 10 đô anăn, 10 đô anăn bằng gấp đôi anei prăk. Samơ̆ ta ƀuh dua gah lăn čar anei lĕ yua ƀai Việt Nam thâo đĭ biar. Dah yơh mâo klei prăk Việt Nam thâo đĭ biar. Hiưm pă, čơ ƀai đĭ biar, đĭ biar klei brei kơ ta ñu anăn ta tê, cà phê ñu anăn plih anei rei čar đuč. Rŏng knŏng tiền tệ lĕ tơ Việt Nam ƀuh mâo đĭ săm ta sơkơ̆ mâo nua. Snăn brei ta ƀuh mĭt wa. Anăn arăng klei sĭ mnia hŏng klei kinh tế, hŏng klei tŭm tŭ tŭm đa kiăng rông anei nao rei kơ ană mnuih. Ñu mâo tlông ber. Ñu mâo pơjư̆ nao rei. Tơdah Mi lĕ ôh kâo ƀu kiăng yua ôh prăk, Mi ƀu kiăng yua prăk Việt Nam, săm Mi ñu yua dram gơnam, boh troh gơnam ƀơ̆ng. Leh yua Trung Quốc msĕ mơh. Ƀuh mơh. Leh dơ̆ng dŏng Euro Prăng kar kaĭ mơh. Bi păng ñu khŏm trăn lač ya ñu pơčĭng nao rei găp ñu. Čar ƀai, iêu ñu lĕ, čar ñu pơđĭ nao mnơ̆ng ƀơ̆ng huă lĕ. Yua anăn ñu thâo phát triển. Anăn Việt Nam hŏng anei ñu ƀu kiăng theo đuổi kơ arăng ôh. Bi păng bruă ñu lĕ Việt Nam trên hết ñu lĕ Việt Nam 2020, 2021, 2022 ñu lĕ phát triển hơn Campuchia, hơn Thái Lan. Ƀuh ñu lĕ, tê lĕ phát triển lĕ ƀuh mơh. Hŏng anei suy thoái bi, ană ƀuôn sang mă bruă ñu alun Trung Quốc hŏng anei pă anih Đà Nẵng. Leh dơ̆ng lu mă bruă pă Bình Dương, Đồng Nai. Leh dơ̆ng lu nao sĭ drei jăn pă anih Arab Saudi dua yơh. Hiưm pă či ƀai đĭ biă anăn. Lăn ala abih ñu sĭ, hiưm pă lăn ala ñu sĭ, ñu sĭ ană lăn ala ană ƀuôn sang ƀu čư̆ čan dah ñu sĭ, sĭ hiưm pă. Ñu plĕ nao biă điện năng lượng mặt trời. Leh lui điện năng lượng mặt trời anăn ñu biă nao kăt yŏ dah tar ƀar tăm yơh. Ñu biă kăt yŏ dih mơh, lăn ala ană ƀuôn sang hmăng dê ñu thu tăng, tăm yơh, ƀu mâo. Hŏng anei nao điện năng lượng mặt trời leh dơ̆ng kăt yŏ pă ñu sĭ, ñu sĭ čar arăng điện năng lượng yơh. Leh dơ̆ng mơ̆ng thŭng lông lu dơ̆ng hiưm pă ñu ngă đập thủy điện. Đập thủy điện tơ mơ̆ ñu kiăng brei kơ ană ƀuôn sang ngă hma ptê. Ñu ƀu djŏ brei ană ƀuôn sang ngă hma ptê. Ñu mă đập thủy điện ñu kéo điện ñu sĭ čar arăng knŏng ƀuh ƀu brei ngă hma. Yua anăn mĭt wa. Yua anăn tơlơi anei ta ƀuh bi păng hriêng kơ ñu mă bruă anei lĕ, ñu kiăng pơjing, kiăng prai kơ ană ƀuôn sang đuč. Ñu mâo sa mta. Ƀu mâo tlei khăp sa mta. Yua anăn Việt Nam Cộng sản hŏng anei leh hlâo dê ñu sĭ đô luk nao ta ƀu thâo. Mơi dôk ta mĭt thâo. Bi hĭn mơ̆ng thông tin mơ̆ng tlei pơhing tơ ñu pô. Hŏng anei ñu mâo kjăp, hŏng anei ñu rŭng răng mă ih lăng rup ñu, tơ čŏt sum yao ao jăk, ngă công an pĕt anei tuai lian nĕ nŏ hŏng anei đĭ teh prŏng đĭ teh anei. Mơ̆ng tlei mĭn ñu ƀuh tah, ñu pĕt ƀu thâo mĭn. Đa ung hil kơ rơkơi, rơkơi hil kơ ung mah anei. Đa ană biă anei ƀuh, đuĕ pih mă čar prăk čar arăng leh, ih ƀuh yơh. Yua kơ ñu ƀuh hrăm tư tưởng Hồ Chí Minh ñu, yua kơ ñu ƀuh hrăm mă kơ tơlơi phiăn ñu pô, yua kơ ñu nao hrăm čar arăng. Bà Ngân hŏng anei nao mă prăk čar arăng, ană biă anei mdĕk mdar prăk čar arăng mơh. Nguyễn Xuân Phúc, Nguyễn Tấn Dũng, ƀuh yơh. Tê nao hrăm čar arăng soh. Ñu brei ƀing kali klŏt, ƀing thâo khô ană jrơbê tăn tăn ñu nao hrăm tư tưởng Hồ Chí Minh ñu. Tư tưởng Hồ Chí Minh thâo đĭ biă mơ̆ng rnuk anei, thời buổi 4.0 anei. Ha pô điện thoại trắng đen kah ƀu dưi kra mơ̆n, hơnei anih lăn čar Việt Nam hơnei, knŏng nao mă mơ̆ng čar arăng đuč ñu kra ƀuh yơh. Hiưm pă ñu lĕ lĕ. Đĭ biar mă ƀu mâo ôh mĭt wa. Yua anăn tơlơi anei bi ih krăp dlăng kơ bi păng hdră, knŭk kna cộng sản ñu sŭp luk đei tao ti thâo. Krăp dlăng yơh. Anăn mơi dôk čiăng hmăng bi păng prăk ƀing ta sa pran sa jua anăm dlăng kơ tơlơi ñu pơhiăp. Anăm gưt kơ ñu ptô ôh. Ta khăm nao bĕ. Mông anei thâo bi mông anei ayŏng adei, mĭt wa khăp ing. Mnĭt mông mơi, mâo mnĭt mông mơi đung đĭ, hŏng tơlơi đuaĭ ruê, kăp mnĭt mông, kăp hlei ană ƀuôn sang ta, mơi hŏk mơak bi krăp dlăng, ta ƀă anih ta ƀă blei, anih, anih, anih.